batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái en bála asó buliyóre. Yián to arekkán hóbor uçí aiccí, AB News hoiyóre uggwá media ttí. Hóbor yián goto hailla añí de asé Facebook or page zoriya onoráre tulilam de asé. Bangladecor yayi tamada Doctor Yunus sáb íbar party loi de asé Amerika giyé, Amerikar maze zibá e macor 30 tarikor maze de asé uggwá dhoóñr zibá Kúlatamaga Tuiring elakar boithok óibo. Íbar maze uçíbolla buli, cámil óibolla buli de asé Doctor Yunus sáb de asé íba, íbar party loi de Amerikar New York or maze foóñiccé goi. Ére de asé íbare Awami League party ókkole de asé airport or bahár kule ítara manúic ókkol dala gorí uggwá hóbor zaibo de hóbor loiyóre uggwá time loiyóre. Party ba beparty ziín Awami League party asé ítara de asé ére azuwa. Ítara manúic dala gorí ére de asé íbar hélaf abas tulíbolla ére abas tulí íbare anda maijjé. Añí yián goto hailla tulilam, kurar anda maijjé. Zene yiánor mutallek ére AB News ottu leké de. Bangladecor Japia Asuya mani, yayi tamada ariya zibá Doctor Yunus sáb asé, gaun íbare de asé Amerikar maze kurar anda maijjé, en hoór. Buzízon, buzízon ya? Yián nice tole leké de AB News September or 24 tarik 2025. Yián nice tole de Amerikar New York cóoror maze zibá agami boithok óibo, Kúlatamaga Tuiring elakar boithokor maze de asé uçíbolla buliyóre Bangladecor yayi tamada Doctor Yunus sáb de asé íbar apui loi de, íbar party loi de, Amerikar maze giyé de ére de asé íbare kurar anda maijjé buliyóre, nenga daga hóbor ottu de asé uçí aiccí en hoór. Yián nice tole leké de September or 22 tarik, September or 22 tarikor din Bangladecor de asé zibá Doctor Yunus sáb asé, íba de asé íbar party loi de asé Amerikar de asé New York or maze de asé íba airport or mani foóñiccirar. Ére de asé agor Hasinar hókumotor de asé Awami League party en hoór ítara uwá. Agor Hasina bir partyr de asé ziín party ókkol asé, ítara bule airport or bahár kule de asé dol óiyore, Doctor Yunus sábor de asé hélaf de asé abas ókkol tuille tana biya goijjé en hoór. Yián nice tole leké de, sanda piya goijjé de ére de asé, ítara airport or bahár kule, airport or bahár kule de asé ítara manúic ókkol, ítara zoma ói roiyé Awami League party r manúic en hoór. Doctor Yunus sáb zadde time íba loi, ítara airport or bahár kule de asé manúic ókkol dala gorí Awami League party ye ítarar hélaf abas tulíbolla Doctor Yunus sábor íba foóñiccirar, ítara de asé airport or bahár kule de asé, ítara Doctor Yunus sábor de asé hélaf abas ókkol tuliyóre ítara de asé sanda piya gorer en hoór, uzora der en hoór. Yián nice tole leké de, zibá sanda piya goijjé, ére de asé Mizanur Rohman hoó de, Mizanur Rohman, Mizanur Rohmane Doctor Yunus sábore de asé engori thíkiyóre uthé gorí íbare maredde ére. Buijjó né? Doctor Yunus sábore maredde kurar anda. Maredde ére de asé íba kurar anda zaiyóre foijjé hár gat. National Citizen Party, Atuiyamu, Aktar Hussain hoó de íbar gat maze zaiyóre foijjé bule. Anda íba. Lekin ze maijjé, Doctor Yunus sábore thíkiyóre maredde ére, Doctor Yunus sábor gat no fore. Ó zibá National Citizen Party r de asé, Atuiyamu asé, Aktar Hussain hoó de íbar gat maze zaiyóre foijjé goi anda íba en hoór. Te yar baade stand up ya goijjé ére asé, yar Doctor Yunus sábor de asé, mani, hélaf de asé, endilla Jamati Islamor hélaf, endilla de asé, ítara bout dhoilla bout dhoilla de asé, abas ókkol tuille, airport or maze en hoór. Taziya ókkol lagai lagai ítara de asé, inar beizzuti goijjé en hoór de eriya. Te yar baade Yunusor party, Doctor Yunus sábor party, íba hoó de accá ma tamma en hoiyóre, e baade 1971 maze hoó de Bangladec azad óibar somot ziín de asé Pakistan loiyóre fúfong goríyore hoó de ítara maincóre de asé kotol goijjé, e goijjé, se goijjé hoiyóre de asé ítara abas ókkol tuille bule manúic íne. Buijjó né? Ín óite fare Awami League party en hoór, lekin hálke ói Awami League party íba ya. Buijjó né? Ín Bangladec azad óibar somot ziyó, hoó de ítara Pakistan loi miyaiyóre hoó de, Óde, maincóre kotol goittó loi goijjé, kotol am goijjé, en hoiyóre ítara abas ókkol tuille, ére asé ítara bout dhoilla bout dhoilla bejjoti ókkol goijjé. Lekin anda maijjé de íba Doctor Yunus sábore thíki maijjíl, Doctor Yunus sábor gaat no fore. Ó hoóidde uwá Mizanur Rohman, ki nam hoódde? Enti nam hoiyé añí uwottiya. Íbar gaat maze zaiyóre foijjé en hoódde. National Citizen Party, Thuyemu Aktar Hosen hoódde íbar gaat zaiyóre foijjé. Ó Mizanur Rohman hoódde íba maijjé de. Buijjó né? Toi zibá anda maijjé, zibáre anda maijjé, zibá anda maijjé, íbare bóle de asé, New York fulicor, fulic ókkole dóri niye goi, íbare New York or maze de asé, fulicor thanar maze íbare de asé bon gorí raikké buli zana giyé en hoódde eriya. Te ére foto diyé dekíba, e fiçor maze anda maijjé de, íba anda sók dehá zar uwá, íbar fiçot foijjé de eriya. Buijjó né? Maijjíl de Doctor Yunusore né, foijjé de ubar gaat maze uwá. Te yián loi de asé ze maijjé íbare de asé ére bon gorí raikké, fulic thanar maze, New York or maze, Amerikar maze en hoódde. Te yián hóbor loi duri mor bái ene. Te be party ókkole de asé, iín de asé, Awami League party ókkole ikká gorí no fare, ukká gorí no fare. Te mouka baire yián maze bejjoti goijjé de íbare. Ei, Allah hefazot gorouk. Ei, cukran, assalamu alaikum.